أيها السيدات والسادة، مرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. Watukufu ikao ngamdjo hundre bahati mridunge harimwa ze barnamaji zahatru zinu, ikao ngarisanao ritsange mbapvi ze baadhi za afkar haula ezidjiriyo harimwa entsi yahatru Komori, wa khasatan ndezadjiri harimwa shisiwa sha Ndzuwani, omswiba ikao mswiba muhuu bitabiat alhal. Wa aidan ridjohandza rifanye analyse baadhi za afkari ikao zilawana harimwa ehadisi yahe rais wahe daula, ikao haitekeleza Ndzuwani ika lelo. Ha fikira zindji ikao ndezambeha iho, miongoni mwayo nde pare ikao ngetrilwao iho, ikao yo ika miongoni mweze ajali zadjiri osiku wa djana au ila juzi. Hasibabu ndo ukana ze pare ngizo mbi, mwono e ajali ikao ndo yadjiri harimwa shisiwa sha Ndzuwani. Wa bitabiat alhal wo mswiba wahatru sontsi pia. Bitabiat alhal. Wa aidan, shambeha iho tsena mba kana ende yawo djiliyo Tangani. Lidhalika hadisi fikira zindji. Tsina uhadisi ma analyse ze fikira zontsi pia, mana nyi ngamdjuwao, wakati ikao e rais wahe daula wahatru ngurongoo, sha pvo ze ndrongoo zo tsobihanyiwa zontsi pia. Pvoka pvoka fikira tsaila, ukana mndru ngudjo shinda arenge nukta kana montsi mbili ndraru, ndeze fikira ikao e rais wahe daula hadja yakentsi yazelezo wanantsi, bitabiat alhal. Hasibabu ndo ukana kapvadja ha ndrongoo muhima, reka ngiyo muhimu, reka ketsi muhimu, apvo ladhimu e rais wahe daula yadjuhe yarongowe. Falidhalika pvoka udziro hakuu wola mndru ikao ngwandzo yadunge makalima he rais wahe daula, ya analyse makalima hahe. Hasibabu ndo ukana zo rastekeleza, mndru nguono ukana kapvatsi mtwalaa wahe izo zidjo kodja zambwa harimwa le tengwe, yo montsi, ya pvili mndru nguono ukana e rais wahe daula ngutsungona wandru ukana yeye ngusomeso wandru. Bitabiat alhali wa lidhalika apvo mafidai yafanye tahdhir. Lakini fikira ngiyo pvanu wananya watukufu wa Komori, ukana wakati ikao ngasi harimwa mswiba, ikao wo mswiba muhuu, wakobidi ukana ye daula wontsi pia wafanywa istinfar, wadjuhe wontsi pia wasahe namna ya hundra ilaji yaho omushkila uwo, wandru ngwendo hafilihana zindrwadjina, bitabiat alhal. Lakini suala nuzisao wananya watukufu rahana djandja harimwa ze afkar ikao tsizandziha pvanu ndjeni hadisi dami nanyi. Mana tsina urenga wakati mwindji, insha Allah. Fikira al-asasiya wa Komori, ndo ukana, laysa bidarura, harimwa e siasa, ukana heni mahala ni rais wahe daula tsudjuha yende yarongowe. Mana iyo yo usisa ila haiba yahe rais wahe daula. Wakati rais wahe daula arongowao, apvo ngapvo mba hindru jalal. Yo nde namna, wakati ikao rais ngurongoo. Wakati rais yendao mahalani yende yafanye ouverture ya ndrongoo, iyo mba hindru ikao ngedjo ko changer masar yahe daula. Iyo mba hindru ikao ngedjo ko kaya tarehi harimwa e daula yahatru. Lidhalika pvo pvenu hayi rais wahe daula, ngamdjo wona Ethiopie. Mathalan, e mashruu Nahda, Sadd Nahda, wakoifanya. Izo wafanya ukana mashruu yahe omwenje, kamilatan na ziraa, na dima, zidjo ko eneya harimwa ye daula ya Ethiopie. Bitabiat alhal. Mwono ze pvo ikao zo ubulwa harimwa ze ntsi ziko tsanganya bara na bara. Wende marais wende wabwa mana ila ngedjo ko tsanganya ndrongoo zindji. Lakini sisi, yani, eno wakati wandzo wabulwa, watrilwao madji, rais wahe daula ngutsu ngwende hata atekeleza kalima. Wakati wandru waswali djumwa, rais wahe daula ngondo yatekeleze kalima. Anga wandzo watsimbwa isima, rais wahe daula ngwendo yatekeleze kalima. Ngapvo mushkila wa kisiasa, rais wahe daula ngondo yatekeleze kalima. Yani, Mndru ngu hisi ukana ye daula hatru, ma fi anna ghair rais daula. Yaani harimwa ye raisi ye wizara yontsi piya rilo nayo. Karisina mndru katsi nde raisi wahe daula, na pvo ngasina magouverneur wavotiwa. Ngasina mawizara. شو عم يعملوا هؤلاء؟ يعني ما هي وظيفتهم هؤلاء؟ Ukana apvo paka ye raisi yende yado wafanyila ze hazi zahawo. شو الفائدة يعني؟ Ukana ngasina waziri, na pvo raisi ngufanyo ze hazi zahe mawizara. Nde fikira asasiya, بطبيعة الحال. Idjo mkinisha wandru wafasiri ndrongoo zindji, sha ntsu tsani ndji harimwa ye niya, he fikira iyo, mana الشيطان دائما يكمن في التفاصيل. هل sual ndjuzisao, kana, yani, أيعقل ukana raisi wa daula katsina thika ne mawizara yalo dawe na ekipu yalo dawe, katsina thika, katsina confiance nao. Hau yeye katsutsaha pvwa pvenuhe mndru harimwa ye sirikali kana yeye ndo ufanyo ze ndrongoo hahe. Asila ikao wanu ngwaziuzisao بطبيعة الحال. Walakin, e fikira ya sasa ndo ukana, eka mndru andza mwangaliye, e waziri wahe ele dima, hadungana naye wende Ndzuwani, wende wabuwe, wende wafanye iftitahi ya pareti lwa iho, sa yo hazamba, ukana, ngamwona we waziri hadja, nde waziri hele dima sha tsi nde waziri wahe maendeleo, yaheze ndzia, neze muwasalati. هذا ماذا يعطيكم تفسير wa Komori؟ Tafsiri hama ndini. Ngedjo mnikani tafsiri ka ngapvo sira. Ngapvo conflit hondani mwe mawizara. Na pvo ngwadjo amba ukana الرجل المناسب في المكان المناسب. Yani, ye mndru woyi, hastahiki ho mahalani pvanu, rimbe ho mahalani pvanu, ndo mahala hastahiki. Ye waziri wahe le dima, na pare. Yo nda hupvina nda. Lidhalika, daima mi ndo amba ukana, miongoni mwa ze ndrongoo ukana Mnyezi Mungu ngurisitiri, si wa Komori, ndo ukana kapvatsi media zahe dunia, zidje zido filme, zeonesa, ezilio harimwa entsi yahatru, mana iyo karitha. Karitha hakikiya. Ukana ngasina wandru watriyao pare, ne waziri wahe le dima, na raisi wahe daula, na pvo ngasina gouverneur Mndzuwani, ngasina waziri wahusu ze ndrongoo izo. شو دخل هذا بهذا؟ مسألة، يعني، بطبيعة الحال، يعني، يحتاج إلى فكرة أساسية، wandru wakentsi, wado twaliya ze ndrongoo zinu, ha namna ya fikira ya daula, بطبيعة الحال. طيب. Narindjie harimwa ye mahadisi ikao ndo e raisi wahe daula nde yandisa uhadisi. Raisi wahe daula hatowa hadisi ikao ika muhimu, بطبيعة الحال. Na pvo ye hadisi yo ngedjo fasiriwa janibu zindji. Hadisi ukana Mtrume Nabiyullahi Muhammad alayhi salatu wassalam, hatowa hadisi amba ukana, إذا مات ابن آدم انقطع أعماله إلا ثلاث. Yani mwanadamu eka hafu, miongoni mwa ze ndrongoo ikana zo umnika faida baada ya djoro ha duniani hana ndrongoo ndraru. Nde amali yahahe, na sadaqatun jariya, na waladun salihun yad'u lah. Ilmun, tsi amal, ilmun nafi'. Ilm, بطبيعة الحال. Ilm, na sadaqa, na waladun salih. بطبيعة الحال, namtsolori, hudhuriya mana, si ubukini haku harimwa ye sharia, sha sisi tsi masheha wa dini. بطبيعة الحال, eka ritsosoma nayi aya, eka ritsosoma nayi hadisi, mndru narekeze mubasharatan. طيب. E hadisi inu, ngiyo na ilaka hindri no wandru ikao wafu Ndzuwani, wananyasi, Mnyezi Mungu nawarehemu, owalo wakoza, Mnyezi Mungu yawanike unono wa haraka. E hadisi inu ngiyo na ilaka hindri ne sha wapveha harimwa omahalani ikana wakohenda, wambe ukana ngwendo watsamiye ndziya. Fikira al-asasiya, ikao yo baina qausain, tiyamwa entre parenthèses. Ndo ukana amba ukana, eni mndru ikao hafu, sha pvo ze amali zahe ngazo uzi yapvo. Ye faida yadjo hundra baada ye mauti. Nde ukana ngena waladun salih, mwana yadjo mwombela dua. Idhan apvo wandru ikao ndo wahafa harimwa le gari lila, Mnyezi Mungu ngudjo warehemu. Apvo yetsona mwana apvo shahe shi hamaji. yatsukana ilmu, ikao ifaidishe wanantsi, apvo aidha nawe shahe shilawa. Eni mndru ikao kadjatowa sadaka jariya, apvo zahe zihisa pvala. Iyo ngiyo na ilaka hindri wa Komori, na mndru yendo yatekeleze wafati, uswibirisha wandru, wa ila akhiri. Masala fi ghayat al-ahammiya, bi tabiat al-hal. Lakini iyo baina qausain. Walakin mimi esha nihimisa harimwa e fikira inu, na mrakizi ndo harimwa e masala inu, ndo ukana mimi ngamwandzo ndjie harimwa e akili yahe raisi wahe daula, nelewe e namna ye yangaliyo fasiri ya daula. Mana ngapvo mushkila asasiya. Ngapvo mushkila asasiya ila fehemu lahe sirikali yahatru ya Komori, ye maana ya daula. Nange djo pvenu hapvasa inu. Tayib. Raisi wahe daula, harenge hadisi inu ukana eka mndru hafu, ngudjo, amali yahe ngedjo uhima pvala, ila ndrongoo ndraru, nde ilmu, na mwana mwema salih, na sadakatun jariya. Donc, ye ngwangaliyo ukana hindri, ze pare ikao ngazitrilwao ne daula, yila sadakatun jariya ifanyiwao ne daula. Amwangaliyo mafhumu ya daula, binisbati yahe raisi wahe daula Mkomori. Ndo ukana ye daula yahatru ya Komori, wetriyao ze pare, ngifanyao sadakatun jariya. Bimaana ke daula ifu, apvo ye amali iyo ngedjo doredjeza ze fadhila izo ngazidjo doredjeza ye daula. أي منطق هذا؟ أي منطق هذا؟ Akili ndayipvi idjo koshinda istawibu ukana daula ngifanyao sadakatun jariya? Wananya watukufu wa Komori, mwakantsi, mwakore malekotsi. Hakikatan. Yani, tsidjiuzisa suala. Hata daula al-Iraniya, ye daula ya Iran, ikao yo nde daula yahe mashia, au ye madhhab ikao wo waabudiya Mnyezi Mungu, nde madhhab al-Jafari, wo utowa sadaka. Wo utowa sadaka ila rambao nde zaka. Nde daula ya Iran. Harimwa e khumus ikao yo uredjei. E daula yo utowa e zaka. Nde daula. Na pvo e zaka iyo ngendao harimwa wandru ikao yastahiqun e zaka. He hasba, he ru'ya yahe madhhabi yahe mashia. Yo fikira asasiya, yo nde daula alwahida harimwa e dunia ikao yo utowa sadaka ha tariki ya zaka. Walakin kaidjaparo hamba kana inu sadakatun jariya. Abada. Na mwende mwasome ze adabiyat zontsi pia. Tsisomwe nidhamu siyasi ya Iran. Tsisomwe nidhamu de sharia sha hantsi ye daula ya Iran. Ndjaparo wona fikira hama ndiyo. Tsihundru bahati pvo risomao science politique, risomo ze anzima siyasiya zahe dunia. Takriban, ikao wandru wendji wazirenge harimwa ze nidhamu izo, ndjaparo shiya daula ikao ngetowao sadakatun jariya. Ma shuftu ana. Ika ngapvo mndru yaona, narandzishe yapvo, rirudi riredjei, rifanye update ye ze information zahatru. Yo fikira asasiya wa Komori. E mafhumu yahe raisi wahe daula ne madhwamana wahatru, ukana ye daula ngefanyao sadakatun jariya wakati djo utiniya pare. Wewe Mkomori. Walakini lmufaraka ngo daho wa Komori. Mfaraka ngo pvanu. Ndo ukana hindri, ye daula ya Komori, ngwandao wameye ne Union Européenne, na Farantsa, ne ze daula izo zontsi pia, mapesa, wadje wa investisse harimwa ze pare, wadje wawasaidiye harimwa ze pare, sa yo daula wambe kana ngwatowao sadaka. أي منطق هذا؟ Wa Komori. Nende name, bi ismi yahe Shabi al-Qamari. He ismu yahe shababu ya Komori. Nibaliye mapesa yala nameya he ismu yahe shababu ya Komori, hau napara he ismu yahe shababu ya Komori yahaho wewe, nami nawe na wasa tsena. Halafu mdru yadje yarambiye ukana ngorifanyiyo sadaqatun jariya. نحن نستحق صدقة، سيدي الرئيس؟ Yaani, ana, wallahi billahi, wakati naishiya le kalima ilo, wongo wangu wandisa uroha djuzi. Sisi nastahiku sadaka? Na pvo ramba ukana ngasi harimwa daula? أي منطق هذا يا جماعة؟ Lakini ya jamaa, wallahi, نحن نحتاج إلى أناس. Wende wadweleze sirikali yahatru ha mwimwe, ukana, ya jamaa, pvanu ngamrongoza wandru walo na ilmu. Ngapvo wandru walo na maarifa. Tayib. Suala al-haqiqi ndjo uzisa pvanu. Ilaka ya wewe mwanantsi ne daula haho, ما هو العلاقة؟ Ye relation ikao yuhantsi baina wewe ne daula Komori. Hindri? Wajibu na haki. Izo ndizo relation zaho ndo ne daula. Ma fi sadaka. Sadaka yo ngodjo enda wakentsi msirini, ngodjo enda wakentsi ndo na mndru wado, mdo badiliana ze sadaka. Ilaka hangu ndami ne daula ya Komori, ilaka tu wajibu na haki. Wajibu yahangu nifanye, haki yahangu niparise. Sha tsi sadaka. هذه إهانة بطبيعة الحال وكومور. هذا لا يجوز. هذا لا يجوز، لا يجوز، حرام. Yaani, rais wa daula, udje wambiye wanantsi ukana sisi ngarifanyao sadakatun jariya. هذا ما بيجوز، والله ما بيجوز. والله. وحياة رب العالمين. لا يجوز. Lakini ana, yaani, wandru wakantsi pvala, أليس فيهم رجل رشيد, yaso, bandzi ya mnafe yambiya rais wa daula ukana sahihisha le kalima ilo. بطبيعة الحال. Wewe ka daula, e namna rais wahe daula yangaliyao e daula, ukana yeye nde daula. Mana yeye nde utiyo ze pare. Wabitali daula he mandhuri ya rais wahe daula na ila mandhumat al-idrakiya yahahe, ndo ukana wo rajulun salih. Ufanyo kheri, mana ye mndru utowo sadaka, wo mndru ikao hawaswili harimwa daraja min al-iman, daraja min as-sidqi wal-iman, ukana yasubuti yarenge pumba la mapesa harimwa le posho lahahe, yanike mwananya ikao yahitaji, ulo na haja, yamnike sadaka. Fikira asasiya wa Komori. Lidhalika ye fikira he rais wahe daula ukana ye daula ngetowao sadakatun jariya, يقصد نفسه هو. هذه مشكلة أساسية wa Komori. هناك مشكلة أساسية harimwa ye mafhumu yahe daula, hosoni mwa wala wandru ikao waritrendeya. Ladhimu wake nusus zidjo donikiwa wandru wanu wezisoma. Mana ya ima ngwasomao ziyo ikao tsi ndizo risomao. Ya ima ngwaona wandru ikao ngwawanikao maalumat ikao ngayo mudallila. Ngawalatsiyao ye akili. Ngawalatsiyao le fehemu. Lidhalika ngwadjo watsungu habari ndrongo ikao لا قيمة له أبدا. لذلك يجب الانتباه. Sirikali yahatru, yajibu ihtiram ze akili zahatru, si wandru rakantsi rimwishiliyaoni. بطبيعة الحال، على الأقل, ukana namtsorishiliya, mristehi mbapvi ze akili, ukana pvanu ngamrongozao wanadamu ikao ngwaona ilmu, ngwaona maarifa, wasoma ilmu. Hama nda inu, بطبيعة الحال. Dini heza, mana inde ikhtisas, yapvo ladhimu wandru watsukana sho. Ye fikira al-asasiya. Rais wahe daula ngwambo ukana wanantsi wao hawa ngwadjitriniyao ze pare. Apvo iyo shukura. Mathalan, bihadhi al-maana. Wanantsi kawatriye pare, iyo tsi sadakatun jariya ifanyiliwao ye daula. Namwangaliye mushkila al-asasi. Mwanantsi ngufanyo pare, yeye katsuangaliya kana iyo sadakatun jariya ikao wanantsi ngwaifanyiliyao ye daula, la. Hadha ngamdjo mshukuri, yani, وينتهي الموضوع. Yani, wewe aslan mwanantsi kaudjitrina pare, kudjatra pare, wewe ngodjo enda mroni. Mana أنت في النهاية، أنت، yani. Sha ye daula kasisi rifanya, yo sadakatun jariya. Min yuhaddid kana inu sadakatun jariya, wa inu sadakatun waqifa? Man yuhaddid hadha? Ndo be djuko nambia kana inu sadakatun jariya, pvahe inu sadakatun yatsohima pvanu basi. Laisa jariya. Masala fiyo, yajib an nufakira shway. Khaluna nufakir shway. Ukana pvanu eza mbwa pvanu ngasi ngwambilwa ndrongo ikao za hura, la qimata lahu fil wazn. Tayib, masala asasiya. Ya ilaka yahatru si ne daula, madhwamana watukufu, rimstehiyoni, rimnikaoni sheo, laisa bihadhihi albasata. Ukana sisi ngaridjo stahiki rinikiwa sadaka. Aslan, amwali daula, ze mali zahe daula, izo zaho wanantsi. Yani, kaif? Yani, ritowe mali yahatru rirengeze ze pare. Eka sisi nde ritowao, mana iyo bitabiati lhali reka ripara, reka karidja para bi ismu yahe shabu ya Komori. Arudi iredjeyi sadaka. Yani, hurenge mapesa hangu, urudi hundredjezao, ngoniko sadaka. Kif yani? Namnadje, bitabiati lhali. Masala yahtaju ila qiraa akthar wa hudu, bitabiati lhal, wa wandru wakena hadhar, aidhan, harumwa uhadisi ye masala inu, mana daiman, ze ankili zatru za kikomori, ngapvo udziro, ushinda rido elewana mahala nikao ngarihadisiyo. Wakati ikao mndru ngu critiquer fikra, mndru ngutsu mwambia kana wayi opposition, wayi nge ndena daula, ana la ila haulai wala ila haulai, bitabiati lhal. Idhan, ilaka yahangu mimi na daula, ilakatu wajib na haki. Wajibu yahangu ngapvo zanipasa, ngapvo ze haki zahangu nakobidi nzihundre, ha ila aqd. Raihantsi harumwa ye daula, rafikiana sontsi pia. Ramba kana ngarihantsiyo daula, sa iyo ramba kana ngarihantsiyo aqdun siyasi, mujtamaun siyasi, khilala ukana ngaridjo kana sulta, sirikali, na shabu na ardh. Ye ardh ila pvo ze ressources ikao ngizo mbapvi ntiti. Karina ushinda sisi hawontsi pia ridjanyisize, ramba ukana ngarihantsiyo sulta, ngarihantsiyo sirikali, idje idirije, idje iwazinishe zila ressources ikao ndo zilo harumwa ye ntsi, ha ndzia kiwadilifu, ha namna ikao ngamdjo kana haki yahangu, nikena wajibu yahangu harumwa ye daula, pvahe daula ikena haki hosoni mwangu, arudi ikena wajibu hosoni mwangu. Walaisa sadaka. Bitabia. Eni wandza utowe sadaka, ngudjo henda ho msirini, ngudjo henda tsahe ema masakini wal fuqara. Bitabiat lhal. Hadhihi fikra asasiya. Tayib. Fikra ya pvili. Harumwa ye hadisi. Wa ilmun yuntafau bihi. Yani, ana stawqafatni fikra, e namna rais wahe daula yasherehiyo kana nde tatawur, na ila développement ikao indjia harumwa ye masala he science. Ukana ngunabihisho wa Komori kana mushi ya ilmu yakovumbulwa pvanu nde ilmu dini, walakin ngapvo ilmu ikao wandru wawaswili mbinguni, wala wawaswili sijui dahupvini. Ok, mafi ana mushkila harumwa ye masala yi. Marahili tatawur al-ilm. Walakin, o mushkila rilo nuwo ndo kana sisi wa Komori, nishiliye ndo wanama watukufu. Sisi karidja voti shekhi wa dini, yadja dorinika mawidha. Yadja doresheleze nari jahannama wa bi'sa al-masir. Karidja ravoti ye namna iyo wa Komori. Namkeradhi madhwamana watukufu rimnikaoni mastehi. Mdo stehi ze akili zahatru ne aqd. Rafikiana si nanyi harimwa ze e dustur yahatru. Sisi karidja voti shehe wa dini. Yadja dorekeze fasiri ya nari jahannama, ne fasiri ya adhabu al-qabr, ne fasiri kana al-ilmu yantafau bihi. Hadha masala yo, masala indwadji nayo. بطبيعة الحال. أنت مؤمن ما عندنا مشكلة. وهذا كافر ما عندنا مشكلة. Sisi ngasina mushkila ukana ngasina daula irikiyo. Ngasina daula ilo na ressources, ze ressources izo ladhimu ziwazinshiwa ha uadilifu, hena mndru yahundre haki yahahe, hena mndru yafanye wajibu yahahe. Ilmu yantafau bihi, nari jahannam wa adhabu al-qabr wa tsidjina hindrini, izo khaliha, insani lahalo, khali lahalo, uwe. Yaani yende msirini ya swali, ngudjo hwenda mroni yende, ngudjo hwenda mbepvoni yende, yo tsi masala yahaho wewe daula. Wewe daula, e haki uwe kobidi wifanye, umbuliye msihiri, umbuliye madrasa, umbuliye zo yende yasome. E imani yo yahahe yeye, masala yo yarja huwa bainahu wa baina Rabbil alamin. Utruku. Mush mas'altak. Sisi karidja uvoti, djera dwamba kana udoresheleza nari jahannam. Shu biddi bi nari jahannam ana. Ana mimi amwandzo e mwanama yahundre hazi, amwandzo e raisi wahangu wakati yadjo upvenu hapvo ndzi yatukuziwa, yanikiwa sheo, amwandzo e daula hangu ikena sheo, amwandzo e mwanama yatsife harumwa ajali ya pare, kao ngarizionao hena usi, hadha ma nurid. Ekonomi ndjema, msomo mwema, wandru waparise hazi, wandru wenshi bisalam. Izo ndizo ritsahao, yo nde maana rafanya voti. Bitabiati lhal. Tayib, narifarudishe ukana raisi wahe daula ngurongowe masala yahe ilmu na tatawuru yahe ilmu ini. Tayib, nasaluhu. Madha ustafidi hindri, ne fikira ukana ya ilmu nge tatawarishihao, nge développehao, namna dje djo korenge expérience yo djo wifanye Komori. Hadha sual. Riuzisao e raisi wahe daula ne madhwamana wahatru. Ok. Mrambiya kana wandru wawaswili mbinguni, wandru wafanya ilmu na izo fadai na ilmu teknoloji na izo zontsi pia. Madha turid nahnu nafal? Si, ngamwandzo hindri sisi wanantsi rifanye? Rende rafanye akdi, rende rafanye mikataba yahatru sisi wanantsi, na pvo rivoti sirikali ya kamili, mdje mriuhiye harimwa ze mashakili rilo nazo. Halafu e raisi wa daula ne madhwamana wahatru ngamdjo mdje mdo rambiya kana ye ilmu idéveloppeha. Tayib. Shu bidna namel nahnu? Yaani, sisi ngaridjo lazimu rifanye si wanantsi. Na pvo izo zahatru rifanye, wajibu yahatru rifanye. Rivoti, rimvotini. Rimwambiyani ukana ngasina mushkila wahid, ithnain, thalatha, arba, khamsa. Ndeze mashakili rilo nazo. Rimwambiyani kana namrenge ze mali zahe daula. Mrumiye no ili mregle ze mushkila wahid, ithnain, thalatha. Halafu ngodjo djo urambiya ukana ye ilmu itatawariha, wandru wende, wandru wawaswili mwezini. Yaani, hama sisi karisudjuwa kana wandru wende mwezini, na pvo rebwa Google ngasudjo ona awwal rajulin yendo mwezini. Mush heki bidna. Yaani, sisi karisutsaha wandru wadjo dorinika wasuf. Sisi ngarandzo le dalao. Bitabiati lhal. Tayib. Juzu yahe fikira iyo, hatsanganya ukana ya ilmu inu, wakati Mnyezi Mungu yambiya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harumwa surati Iqra, hamba kana iqra, wa allama bil qalam. Tayib, ye fasiri, ye mandhur, ye namna raisi wa daula yangaliye fasiri yapvo, ndo ukana iyo nde ila ilmu yahe administration, au mengoni mwa iyo nde ilmu yake administration. Administration harumwa hindri? Idara ya daula, idara ya sharika, nde haina idara ikao yahtaju ila ilm. Yani madha? Yani ukana ye daula yahatru ngandzo yendesiwa ha ilimu, yo nde fasiri yapvo. Sha tsi uka udjo wambe kana yo administration yendesiwao. Bidalil, ndjo mnikani dalil. Ema Imarati mwanika ye idara yahe aéroport, na pvo kamdjawanika ka wala wadjinga. Sha mwanika ka ngwauna ilmu. Ngwaendesao, ngwadjwendese aéroport, ardi ngwadjwendesa neza sa tsena, bi ilm wa maarifa. Iyo dalili ukana ye sirikali yahatru yahtaju ila ilmu wa maarifa. Yahtaju ila akili. Ikao irumilwa. Tsi akili djo ndo namba kana natsahe msaada, ngarendao ramenye. La. Akili ikao ngedjo shinda iparise zila ressources rilo nazo, zifanye idara. Dje namna ukana ye akili ya Imarati, idja iparisa aéroport ilo pvala, iparisa ressources zilo pvala, ngedjo kofanya idara idévelopper aéroport, idévelopper ze loteli, idévelopper na masail, na masail ukhra. Hasibabu nde akili na ilmu wal maarifa. Yo dalili. Ikao ladhimu ye sirikali yahatru wakana ihtimam harimwa ye janibu iyo ikao ndo raitekeleza. Sisi ye akili yahatru. أين هو العقل yahe yendesao ye daula, ifikiriliao ye daula? من يفكر عن الأم wa Komori? Ndo pvo urifikiriliyo, sisi ka umma wa Komori. Eka tsirumie terme ya umma. Ndo pvo urifikiriliyo ka daula. Sisi. Ndo pvo urifikiriliyo. ما في أحد يفكر. Kapvatsi keno, لا أعلم. Ukana ngapvo mndru urifikiriliyo ye daula yaritowe harumwa ze mashakil zile. Sisi karidjwandza rifikiri apvo ye mshini ndo djudje djarifikirili. Yarambie kana mdjorenga pvala nifanye kadha. E Imarati ngudjo rambia kana mdjo dja nirenge pvala nifanye. هو يفكر عنا. Sisi ankili riwadjirisi, والحمد لله رب العالمين, no ili risidjo ndo djitabisha harumwa ufikiri, mana sisi ngarangalia ukana hufikiri, no ili uparise solution ze mashakil ulo nizo, yo رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Halafu rirantsi, mana ila رجس من عمل الشيطان. Tamam? Fikira asasiya ikao apvasa inu rais wahe daula ngurelezo kana nde ilmu idéveloppeha. Tayib, ye ilmu idéveloppeha. Za barindi utsoshinda wangalia ukana wanantsi ngwatawao Komori. Wende werenge ilmu ilo hula, na rirenge ilmu ilo hula riredjeze Komori. Namna dje ridjo ko waha madrasa mutatawira. Namna dje ridjo ko hantsi université ndjema. Namna dje ridjo ko stafidi na wala maulama wahe ntsi yahatru. Namna dje ridjo ko hundra faida nao. Wallahi, wallahi billahi wananya watukufu. Eka mdjwandza mwangalie wa Komori ikao ngwafanyao ibda harimwa ze ntsi mahala nikao ndo walio. Nde haina janib ikao ngwao. Reka ndo wafanyao ze hazi, reka ndo wasomao, reka ndizo ndo mahala ni hontsi pia. Ibda. Akili kabir wa Komori. Wanazioni wa Komori rilo nao, ikao daula لا تستفيد منهم أبدا. Sha ngamdjo shiya Farantsa, ngudjo hundra faida no wandru wafanya hazi. Ngudjo hundra faida ne wandru wasoma. Ngudjo hundra faida ne malaba. Ngudjo hundra faida no wendza ankili. Sisi daula hatru, wala shay. O Warabu na mwangalio Warabu. Wa Imarati ngwahundro faida no wa Komori. O wa Ndahubini ngwahundro faida no wa Komori. O wa كل مكان. إلا نحن sisi. شو الفائدة؟ لا شيء. طيب. الفكرة الأساسية، ikao ana hakikatan iyo yintabisha. No, no, no. Na ana huna, ndjo tamani ukana edjo shiye halaka inu. Wa khasatan nde fakara inu. Yo ushinda haeleza mndru djo shinda ya wasulishe rais wahe daula, na mweleze fikira inu. Ba inu fikira khatira, wa Komori. Rais wa daula wakati yarongowao, pvala ngapvo fikira jalal. Ngapvo fikira stratégie. Idjo ko change e masari yahe daula. Pvala riparisa solution ya mushkila yadjelezo wanantsi. Ngari change wo fikira, ikao ngedjo athirisha harimwa o mustawa wahe daula. Fikira asasiya. Lidhalika izo rais yambao si uzirenga kazila rais watru kasurambia ndrabo. Falidhalika yo muhimu jiddan, wakati yahe yao yarongozo wanantsi sha yafanye tahdhir. Yo nde mana ukana, Mtrume hamba kana خاطب الناس بقدر عقولهم. Kandzo wakati urongowao, sha ukadirishe ze akili zaho wanantsi. Eka ngorongowao, sa yo udjuwe namna udjo korongoa. Lidhalika Mwenyezi Mungu hamba kana لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. O wandru ikao ngwadjuwao ngawena lugha udjo ko warongoza. Ola wekao ngwaona maarifa mashashi ladhimu ukene lugha udjo shinda uwarongoze, uwasulishe fikira utsahao. Falidhalika yo masala muhima jiddan. Mimi, msungu hamba kana ndami, ntsidjo vumbwa mndru. Halaka hama nda zinu wakati ikao ngamdjukana wanazioni wahangu ikao wohundra bahati, rikantsi rido hadisi, ribadilina fikira. Reka nda harimwa WhatsApp, reka nda harimwa ze wasaili zindrwadjina riko shinda rihadisi. Wala ikao tsi hana namna rido usomesana mi nao. Na wala wandru ikao sudjo ukantsi rihadisi harimwa mahadisi, siasa amma. أنا يجب أن أحضر، لازم نطالي. Wakati nakodja pvanu sha tsikantsi tsitwali. Tsisomo hunu, tsisomo hunu, tsitsanganya ze fikira, no ili nistehi ze akili zahanyu. Tsidjodja tsimwambiani ndrongoo za mafitsi. Mana ana ahtarimu wakati wahaho, wakati pvanu unishiliyao. Ukana urohe pvanu na, على الأقل, faida ndzima au ithnain. Bitabiati lhal. Fikira al-asasiya ndo ukana hindri, raisi wahe daula ngwambo ukana wanazioni wa Komori, ikao ngamtawao Komori mwende msomo pvondze, pvo ya ilmu ya tatawari ya pvondze. Sha namtahadhari mtsirenge ze twabiya mbi ikao ndo zilo iho. Ikao ngapvo anzima siyasiya na daula ikao ngizo harumwa ye dunia, ze sharia ne ze kanuni zahao ziruhusu ukana mwanadamu mwana yalole mdzadze hahe au yalole mwanamshe hahe. والله العظيم، أقسم برب الكعبة. Tsihundru bahati tsisomo ze anzima siyasiya. Ndeze kanuni, si wamba kana ndezila, nde nidham al-qanun al-alami. Ngamono ze sharia mziwonao zinu, zihana tartibu, omahala nizalawana. Ikao ngamdjo wona, ikana izo ndeze nidham al-qanuni kuu harimwa ye dunia. Ikao harimwa ze nidhamu izo, pvwaroha ze sharia mziwonao harimwa ze ntsi. Si wamba ka al-anzima al-qanuniya al-alamiya. Ngamdjoshiya anglo-saxoni, ngamdjoshiya ya kiislamu, ngamdjoshiya ya kieuropa, izo zontsi pia, ngamdjoshiya marxia, izo zontsi pia ngamdjozishiya. Ze anzima izo. Suala muhimu, au fikira muhimu. Ma hiya daula, iyo daula hindri ikao ngedjo ruhusu mwanadamu, mwana yalole mdzadze hahe, hau yalole mwanamshe hahe? Ayu daula? Ha. معلومات مضللة بطبيعة من عيار الثقيل. ما في أبدا، وأنا أتحدى. Ngamdjo toreya hena mndru pvanu yanambiye, e daula ikao harimwa ye sharia, sha hau waruhusu kana mndru yalole mdzadze hahe, hau yalole mama hahe, au mwanamshe hahe. Na pvo mwishiye raisi wahe daula hazamba. Bikulli buruda, wandru wamrema kotsi. Mushkila al-asasiya ndo ukana sisi la nastawibu izambwao. Sha sisi ngaritsingo isha ka nde raisi wahe daula, ma fi indana mushkila yarongowe. ولكن قل الحق، مش تضليل، بطبيعة الحال. Ze anzima zontsi pia ngamdjo parisa ngapvo système mbili, ngapvo za kidini, ngapvo ikao al-wad'iyya. Za kidini, ngamdjo parisa ya ndo Usilamu, ya nde ma chrétiens, ya nde ma juifs, ya nda zila dini za sasa na ikao ngamzidjuwao. Zo nde ze nidham ikao zo uhantsi zinadhimisha zila ilaka za baina mwanadamu na mwanadamu. Harimwa ye daula, reka ndola, reka tijara, reka mnyenshi, ndola, tijara, na si wamba ka zo unadhimisha ze ilaka baina mwanadamu na mwanadamu. Juzu ya hayo ngedjo undjia wakati wandzo ulole. Ze anzima diniya izo ngizo na ze muharramati. Ukana ngedjo mkinisha ulole woyi, woyi kenu mkinisha humlole. Na mwende mwabuwe harimwa ze adiyani izo zontsi pia. Harimwa ye masala yi. Kamno parisa dini idjo ruhusu mndru yalole mwanamshe hahe hau mdzadze hahe, illa fatra wahida, na pvo iyo ika dharura. Wo ndo wakati Nabiyullahi Adam, alayhi salatu wassalam, wakati Mwenyezi Mungu yamsisa harimwa ye ardhi, kabla ka solution katsi nde namna iyo, yalole mwanamshe hahe. Pvahe wola alole mwanamshe hahe. No ilo binadamu udjo tsambali. Baada ya pvo wakati iyo, intaha hadha alfikra. La adri ukana raisi wahe daula ngo yatabiri kana pvala Nabiyullahi Adam, wakati ula hakafanya daula. Halafu waka sharia sha koruhusu kana mndru yalole mwanamshe hahe. Hadha masala ukhra. Ntsudjuwa ka iyo ndiyo ye yakofikiri. Mana iyo masala, la adri, ukana nde namna fikiri. Sha ika nde ze daula ziliyo apvasa inu, ukana ngapvo nidham ikao ngedjo ruhusu mndru yalole mdzadze hahe, la yujad. Ma fi. هذا كلام فارغ بطبيعة الحال. حتى الأنظمة، ze nidham liberali, zilo no hurriya, يعتبر جزء من هذا محرم. يعتبر yo sifaha, tsidji safaha, tsidji sifaha. جريمة. ما بيصير بطبيعة الحال. فما بالك إذا كان izo nidham za dini. بطبيعة الحال. بكل الأحوال, yo masala ikao, tsukandza rifanye riunishiye, بطبيعة الحال, harumwa ye masala yinu. Wananya watukufu. Namkera. Wakati ikao ye madhwamana wahatru ngwarongowao, sha, nyi mlo karibu ne madhwamana. No wasaya. Namdo wambiya ukana, owandru wa prépareo ye khutba yahe raisi wahe daula, nyi wandru ikao ngamlo shawiri nyi naye, yadje yarirongoze wa Komori, he uslubu ila, he namna ila, أنتم في ضلال مبين. Yani, إنا نراكم في ضلال مبين. Sisi ngaritsingo mwangaliyani kana nyinyi mpoteya. بطبيعة الحال. Ekana yo nde khutba mdjuko dje mreleze, wakati mlo shawiri nda nyi ne raisi wahe daula, ukana ngudjuho ya hutubiliyo wanantsi wa Komori. Mkonseye ukana yambe namna inu, hau mumwandzishiya ukana yambe namna inu, mana بطبيعة الحال raisi wahe daula, ye karongowa raha yadja shawiri, ala shawiri wahahe, yadja andzishiwa ze nukat al-asasiya djuka enda zihadisi. لذلك ngari mrihaoni ye dhwamana, harumwa ye masala yi. Hamtsuwa makana dami, بطبيعة الحال. Yo fikira asasiya. Khulasa tizo nakandza nambe mana tsirenge wakati mwindji. Ilaka yahatru si ne daula, yo ilaka ya wajibu na haki. Wajibu yahangu hosoni mwe daula. Yo haki yahangu niparise harimwa ye daula. Wajibu nifanye. Wajibu nstehi sharia. Wajibu nstehi ze turukati. Nilipve ze impôts. Nende natowe heni ze ushuru zanstahiki. Haki yahangu niparise msomo. Haki yahangu watrilwa pare. Haki yahangu niparise unono. Niparise, iyo haki yahangu mimi. Ze ilaka zahangu ndami ne daula, مش علاقة kana inu صدقة جارية. هذه مسألة لا يجوز. بطبيعة الحال, ika ngamwesheleya we halaka raifanya leo pvo tasi, ngapvo mndru ngudjo djwambe kana, ayi, epvanu ngamwandzao raisi wahe daula yaziye wandru watsido hufa. Mwishe. نحن لا نناقش عقول صغيرة. بطبيعة الحال. ارفعوا مستوى wahe tafkir, welewe rôle ya daula. Sisi wakati ikao ngarionao majarima yadjiriyo, harimwa entsi, wandru hantsi sharia. Sidjo uziye le jarima. Wandru hantsi iqabu, ikao ngedjo khafifisha ne jarima. Tsuka ngarandzo riuziye le jarima, rikhafifishe. Badala kana pvwafe wandru wararu heni usiku, sha pvwafe mndru mdzima. Ze pare ikao mwiyono ikao ngesababishiwa ajali hena usiku, ngidjo mkinisha rifanye pare, badala kana heni usiku pvwafe wandru 10, heni mwezi pvwafe wandru waili. Yo nde namna wandru wakofikiri. Mana hena mndru wakati wahahe ngudjo hufa. Dje namna ikao raisi wahe daula hazamba, ukana, hena mndru ndo wakati wahahe ngudjo hufa. نحن ما عندنا مشكلة بهذه المسألة. Sisi ngasina mushkila ukana, ye sababu wanu wahafa, ndo ukana ndapvo ye daula watsu wafanyiliya pare. Wende wapvingiliya hayo mahala nika humwaono, wafu. Lidhalika ngarihao ye dhwamana. Mana, wanyi masilamu wa Komori. Umar ibn al-Khattab, hana kalima muhimma jiddan, ikao yanumu, yani mndru ngo ni swala imani. Ya dhwamana wa daula. Mndru ulona imani ne ntsi yahahe. Hamba kana eka ngapvo shati. Mbuzi ikao ketsina martaba ya mwanadamu, ipvuha mvube iraki, yeye se yatahamali masuli. Ye dhwamana iyo yahahe. Na pvo ye haka Madina. Ngamwangaliyao, ndo ukana ho mahalani hula hontsi piya, iyo dhwamana yahahe. Ha daraja ikao ngwangalio nde mbuzi ikao ketsina kima, tsaila hosoni mwa kima ya mwanadamu, wakati idjo pvuha mvube, apvo ye sababu yayo Umar ibn al-Khattab. Yo fikira asasiya. Lidhalika hakodjuha yangaliye fil amsar. Yangaliye. Yo fikira mwandzi. Fikira ya pvili. Raisi wa daula wakati yatsahe maulama ulelo, ukana namwende mfanye bahthi, mwanshiye, mwambe ukana inu sadakatun jariya wakati daula itoao, itiyao pare, laisa bihadhihi albasata. Wananya watukufu. Umar, wakati yaheya harimwa ye mimbar, yamba ukana ngwandzo yahentsi ye mahare yake, nisba muayana, qamat imraa. Imraa, mwanamshe, bo maulama, mwanamshe. وما أدراك ما عمر. Hahimi hamwambia ukana la, mshe. ليس بهذه البساطة. Wewe tsi le djuko hadidisha ukana mwanamshe mahari yahe riali kadha. Mana Mnyezi Mngu kadja ihadidisha, أنت لست فوق الله. Umar, wakati yadjihundra kana nge harumwa khata, hamba أخطأ عمر وأصاب امرأة. Imraa, mwanamshe. Daula mdungo udja mdje mwerisomesa kana ناقصات عقل ودين. Nyinyi maulama, mwakantsi pvala mrema ukosi ukana kweli daula. Tutwale صدقة جارية. Ya ilaka yahatru si ne daula صدقة جارية. Sadaka. Nyinyi Wakomori mdjo kunikwa sadaka. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yani. إلى أن نلتقي في قراءة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mnyezi Mngu narinike subira. Mnyezi Mngu yarinike madhwamana wahatru basira. Mnyezi Mngu yawanike namna ikao laala ngwadjo uredjei wado rifikirilia, he namna ikao ladhimu wafikiri. Mana, yani, muashir ketsurnika khair, abadan. Lidhalika ladhimu risaidilane Wakomori. Risaidilane rirohe harumwa ze taabu ikao izo mzionao. إلى أن نلتقي في قراءة جديدة، والسلام عليكم.